Luar biasa. Rahayu pang telung tali. Asal sampun niki ngaturang ayah, parkir pasti joh dangin. Tapi pecalangé sigap. "Pak, penuh, Pak." Kalau buka, yé, sengap poloné kadénya. "Masuk, Pak." Oh, gitu yén sigap, makanya luar biasa penataan, penyanggra luar biasa. Yén suba ngomong di Mengwi, pusat pemerintahan, pusat seni budaya yang harus kita jaga dan kita lestarikan sareng sami. Kéngkén nyidang ané mabalih mémon di wantilané raga madamuh. Tapi nang mula raga damuh betara, mula harus kena damuh. Yang pun pang lu boleh ngaturang ayah niki luar biasa, makanya jani Idul Fitri ramé. Nggih, nggih. Nah, sing kéngkén. Jerik. Kuat-kuat magadang. Ada ané leg tekang bunguté sambilang di pepayas. Kéné yang matané. Tapi Gus, bungut asli dengap. Sing, bungut palsu. Adi jelék. Anak cerik-cerik jani lén ajak cerik-ceriké pidan, yén cerik-ceriké pidan mara tolih kéné ngelingus, yén jani tolih kéné. Apa ci? Nyak iraga matakon di belakang mara. Gus, WC dija, Gus? Kamu nanya. Kumi jani. Yé, yé, sokir. Ai, sokir, ai. Luar biasa. Nak gumi jani lén mula ajak gumi pidan, diastun guminé malénan tapi iraga sida diobah. Obahé kéngkén, nang ngraosang gumi Bali. Yén bo ngraosang gumi Bali, pang inget iraga masesana dadi iraga Bali, pang inget iraga tekén agama, pang inget iraga tekén adat, pang inget iraga tekén tetamian leluhur. Nah, nah, bang, bang, bang. Bang, bang, bang. Nu batrén. Cerita anak tiangé di Bantat jumah gitu. Rangda bisa delik. Nah, nah, bang, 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 bang. Bang, bang. Mumpung nu seger. Nak cerik-cerik dadi sing ngopak, Bu, jujur tuh. Anak tiangé bantatan kéto ton. Makanya menani Bantat jumah. Wih, berjalan kéné barongé liwat di jalané. Eh, itu barong aja ke ngorta. Kujang aja anak cerik, anak cenik-cenik. Guna dimensi anak-anak berbeda. Yén cara iraga pidan asal teka nanangé, dija kanti ngorta malah teka sep kéto sandalé nguntul mengheningkan cipta. Nasi di bibihé bisa sepah deh. Anakku, anakku, pules di kamaré mabebalih TV langsung matiang HP, langsung ngidem. Setekis-tekisnya. Ngap, ngap, sing masaut. Ngap, ngap, bepules sih, sing masaut. Kéto pidan yén jani mau kéto apa nak? Ih, sing pules sih. Mil main HP, panak dangi, panak sampi to. Tekan to. Karena ugan cenik, pidan malu lekad to, méméné hepatitis, sakit kuning. Ngomong to, ngap, ngap, kurenan ciné hepatitis né. Anak ciné infeksi, sing dadi menyusui. Terus kéngkén, Dok, kasih susu saja. Gitu. Paling ke supermarket ngalih susu saja sing ada. Ané ada susu Denko, Indomil, Sustagen, Bu Dokter ndak ada susu saja. Susu apa ja kena ci mangkin ngamah panaké gitu. Susu sampi dadi, Bu, dadi bebas. Bebas susu sampi, Bang. Satu hari minum susu sampi kanti 5 tahun maan susu sampi, jadi cerita sampi. Ajak ngorta matolihan sing. Dim. Dim. Mau makan? Terus sampi. Kéto perkembangan jani. Makanya iraga kadang-kadang berpikir, guminé pelih apa iraga né pelih mendidik. Makanya melalui senilah kita bisa menghaluskan semua rasa. Melalui senilah kita mampu menghaluskan semua perilaku. Banyak generasi ini nutin. Nah, zaman jani nak melénan ya zaman pidan, generasi jani melénan ya generasi pidan, sing kita nganggon sikut patuh. Orin panak tiangé ajak ke Pura Dalem. Ini patungnya gedé-gedé ajak, musbuk ke Pura Dalem to. Ke di muka pura to. Patung apa to, Pak? Rangda, kata. Kok layahnya nyelep, Pak? Lapar. Itu matanya nelik, kok nelik, Pak? Ya, ada masalah mungkin dalam rumah tangga. Bapak rangda berarti ya, gitu. Jadi gitu, sering bermasalah di rumah tangga, gitu. Nak cenik-cenik to. Kok patung rangda di pura, Pak? Ke jumah matakon to. Ya, biar tenget. Nak gitu nak Bali pidan. Nyaga purané ané aéng-aéng anggon. Yén jani itu patuh pesaéng pang sing serem purané, makla telah purané celepin maling. Yén pidan maling sing wani bojo patung rangda di muka kéné. Iya ci gitu ang maling. Maling, Pak. Gedé, gedé jani merdah tualén di muka. Iya, Bro. Maling, durus, durus. Telah barang hilang di pura gitu. Makanya kadang-kadang iraga to simbolisasi, simbolisasi di Bali to nak perlu. Kenapa mawinan iraga di Bali to magama simbol? Karena iraga sing nyidang mengenal Ida Sang Hyang Widi, maka diberikanlah sebuah pelawatan pralambang pralinggan Ida Betara melalui barong, rangda, celuluk sebagai bentuk bagaimana kita memuja keberadaan Ida Sang Hyang Widi Wasa dan majum-majuman. Nah, jani zaman jani nak majum-majuman. Jumah jani to ngerang calonarang to 108 bangkéné. Ada peték 107 nah. Ada bin sik beli bakso. Uling jam 4 mana kéné mati. Lapar aku gitu ya. Makanya orang dadi majum-majuman sing dadi akan di Bali niki nak teka tekén seni, teka tekén budaya, teka tekén adat, tapi raga sané wénten mangkin dadi generasi muda harus tetap pageh menjaga dan mewarisi warisan leluhur yang harus kita pertahankan sampai luas. Bang, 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 bang. Nih minjem nih. Nggih, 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 nggih. Ada ben keluarga kena deket. Oh, nak muluk semangat sing dadi cepong. Ini tompel aja. Nih liwatin kan pang amahe nasib. El ring seka gong sanggar anu kénten. Pemaksaan terhadap dalem. Seka pemaksaan dalem galah urusan. Teng putih, baju putih, kulit klau. Nah, gitulah ngerti, nah, gedé. Kesablon lagu. Ih, begamel nah di bungut bebalik lah. Masalah apa nih? Kamu nanya. Nggih, terus. Swastiastu. Swastiastu, Mangku. Nggih. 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 Paman, apa kabar? Baik, Mangku mau sunat. Ini sampun yang mengkuda. Ya, minal aidin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin. Bagaimana sekarang bungutnya masih gitu? Itu masih dekat ada tai sana. Habis nyongkat, ih, nyongkat, nyikat kloset. Ya, habis ini nyikatin. Oh, Mangku, keren sekali. Iya, ini juga keren. Coba ini. Ki buat ompel bumui. Sebenarnya dan saya kami. Lihat! Ama compel! Cicing sini. Sebagai nak penyapa dan di dalam calonarang tuh, ini orang sih anak-anak. Jangan kita pernah membicarakan anak-anak, tapi marilah kita didik anak-anak itu dengan baik. Tuh, belawan jani, yén cang nu santai, né ba arepin jani. Ini mah stres uling jumah nih. Kita didik mereka dengan baik, tuh bangunyi kan. Itu cara mendidik anak-anak tuh biar mereka menjadi anak-anak yang disiplin, bahwa mereka adalah generasi yang harus merdeka. Ci sing mendidik, ada nengkik ci ada. Sing nyekit. Yén cang sing taén kasar, japana ci. Nengok, sing taén, japana cang menék témbok, tuun, sing taén gitu. Mencik keke caranya. Cang halus deh, tuun deh. Ndak, ndak, gitu, Bu, yo. Mencik ya, tuun? Bén, Pak Akin ngomong. Engkén. Deh, tuun, ulung, ya, nang. Oh, sing masihnya? Bén, Pak Akin. Engkén. Deh, tuun, nggih. Asal begitu. Engkén. Samping kuping nih ngomong, "Deh, bangsat." Men nyah panaknya. Panak cang apa? Nyah, ya. Megelut, ya. Coba lihat nyah. Sing ngomong samping kuping cang apa? Cok bangsat. Sing bareng aja nih sing melah-melah. Angkala nak seni dia dengki ci kada ci ulian ya nak jelek, angkala nak dua ci menyalahkan orang tua. Ketika orang tua ada marah kada ci nak jelek. Sing karena ia sayang degak. Cuma cara ngorin ci ja, be, ia tuh nak sebang baik ke, Bu. Dia nunggu bang, yang dalam hati kecil. Coba di rumah jadi sondok kan aja begitu. Sing taén cang keras ci kerja panah gitu. Pakan gitu sing taén gitu. Panak cang tinggal, panak cang onyang, panak cang disiplin. Ipi sing yang pulas, sing mecil apa, sing jebak cang kayu, dia pulas. Oh, bersalah ci. Mecik ke jalan ci. Cang sing kayu jemak. Apa? Buku jemak melajah deh, pulas, bo. Sing kanti nyemak kayu, pulas gitu ya. Deh, melajah gitu. Iya, Pak, pulas ya. Makanya panak cang sing nyak makan, jadi ci, makan, ayo makan. Di uman munyi ci. Kunci kan? Kencang sih, makan deh, makan. Dak, jangan main game, makan. Jemak aja panai. Iya. Celepang di meja kom, bengong. Ini waduh, waduh, waduh. Cang demen ya, Ci. Alih. Ih, sing ampura, Bu, ampura. Tadi anak cenik ampura, Bu. Ampura, nggih, ampura. Ci mula demen nggih masalah. Ampura. Tadi anak cenik. Aku jantungan ibu. Sing kan ibu deh. Ci bas ngaé-ngaé. Bu, coba dia mau dagen makecrit mara, Bu. Ci bas ngaé-ngaé. Iya, nah kadang perlu niat raga udah ngaé disiplin, udah keras, wajar ngedija raga keras, ija raga halus. Bedakan antara keras dengan tegas. Ih, apa bedanya? Yén keras tuh ada nada yang menghentak, keras ada. Diam, keras ada nih. Ya tegas? Tegas, tidak boleh. Makanya cara main HP panak cang. Oh, mani panak aja orang poro. Dah boleh. Oh, tegas nguji dah boleh. Cang sing deh banyak, banyak, itu karena pengaruh panak ci sing den bang ci nasi mapakpak. Oh, merenang dong. Merenang cara panak pidan kan papang nasi kan. Oh, nu zaman pidan apa bawa nasi? Jadi panak. Dadong coba kita bilang, bel, bel. Enak, bel. Padahal dadong aja 3 hari saya masih kana. Amat pasok gedé tebelné. Bensinnya som, dadong coba dadong, jangan dadong, jangan. Oh. Yang nggak makan malu kita. Aku dadong, kacangnya kata, sing ada kacang, baru jemacang gigin dadong ya. Ci mula clemer resep. Satu keluarga ci resem, oh. Sing resem. Nah, mula giginé kelé dadong. Oh iya, ada giginya dadong lepas ya. Sini, sini, pasang, pasang, pasang. Makanya cang panak tuh harus baang nasi mapakpak. Kenapa nak bidan ngemang nasi mapakpak? Kenapa? Bin nengok, bin nengok. Oh, tuh begitu caranya. Jangan kisah-kisah lagi ya. Ini pertunjukan, ingat. Kamu itu adalah generasi yang harus memperjuangkan bagaimana mereka. Tuh, no. Yén raga beneh ngorin ya pasti ya gugu nem ijawen. Sokir, sokir. Si sokir. Oh, coba aja payasin cara sokir. Makanya gitu nih cara jadi dah, raga. Makanya pas tuh pengaruh. Oh, pas pengaruh. Cicing ngebuang cicing kan? Iya, nggak perlu gitu. Oh, kan? Eh, cang pidan gitu boleh ke kaya pel benan ci ubah cicing. Tuh ci mulai cara pertama lé mata. Lé mata. Lé mata, so mu puasa. Mu puasa celak bungsat deh. Celak bungsat. Karena ahli mu cicing tuh. Mesti ketep-ketep gitu. Ih, nunas panugrahan Ibu Pertiwi. Kalau ngecuin cicing nunas panugrahan. Itu ci macam-macam nyén kada ci cicing tuh. Nyén. Sang Hyang Scooby Doo tuh. Macam-macam cicing. Oh, Scooby. Tuk, tuk, pas cicing. Langsung bukan ngang ngene. Hah? Ketika ngang bungut tuh bocah ketunan. Tuh, gitu aja. Jangan kanti mencelep, wasi kebun cicing jebuk tiang nyén jan. Nggih. Pasti boh cicing tuh. Pasti boh. Tapi ada ide cak besik. Nggih. Dah bas pak cing ngecu. Ada gitu. Konen si mau kecu bungut si degong. Sama takon keci. Nggih. Pang kuda ci paling ngecuin bungut cicing. Ayo tawangnya. Samrak itu bungut. Ini sing udah peng ngecu bungut cicing. Nggih. Ngecu bungut kuran. Angkala kuran ci asal kuran ci galak cek kecu bungut nih. Masa? Benan ya mesare. Tengah, oh, langsung. Cuh, cak ada pelih, cak. Cuh, sing kebungut dia lakono. Iya. Kecunguh dia lakono. Lak bangun dia. Nya kecunguh cak apa? Cak tapi. Galak cak kuran cak. Galak. Galak. Eh, kuran cak galak. Sing. Masa polos, eh? Oh, kuran cak dan sing ugut meja. Dija kuran ugut meja. Biasa kuran cak nak bisnismen. Udah. Bang, bisnis kini jadi semenjak Covid tuh bisnis elektronik. Di elektronik kan kadang-kadang TV, radio, dah. Radio. Masa? Oh. Menjadi kayak gini, Nunci? Rumah kan tadi losmen. Sengap. Kan. Tepuk tangan untuk Sengap luar biasa. Tadi tepuk tangan. Selain si dadi pragina sukses, si dadi ngelah losmen, bangga sing ngajak Bangga, ya. Mengelah losmen ini demen nanti itu. Rumah gede itu losmen. Sing, rumah sing misi apa? Losmen. Maksud sih kayak gitu? Oh, TV ini rumah ada, Bro. Ini elektronik di toko. Elektronik rumah. Kan magicom? Magicom rumah kayak nasi maru madep. Angkon bija nih, ipuan kulkas ada apa? Tadi kulkas ada apa? Langsung jalan-jalan waktu itu baru mulai baru nyukuan nyemak ya dingin. Ih, hilang kulkas ya, Mak, kulkas aja adep. Hadiah adep gitu, baru dua kali nyicil usak gitu. Tadi usak? Apa celepang nyem gitu. Lu kurang hidup. Oh, celepang kan kulkasnya pang nyem-nyem biasa. Ajan tuh nak kurang jam. Makanya nak kita nak usaha hidup tuh nak perlu usaha ngap. Terus jani dah biar nang kita nalu dadi sing ci galak ya nalu. Tinggal ci ibu-ibu dini kenapa cerah-cerah muane. Nih tinggal ci kenapa sound systemnya kuat nih anu. Nih, nih. Tekek tuh. Mulai siper tekek nih ibu. Sing mulu gede, mulu gede setrum itu. Mara nyingat yang ibu ingat yang jak kuren dia po. Kuren dia mone ibu gede. Lu kemung mone. Kena gending ya, kena gending. Hah? Badannya besar. Tangannya kecil. Kalau berjalan, yang lain pasti mundur. Durek, durek, durek. Eh, jago cak bungut sini nyen. Tadi durek orang jadi. Apa tuh? Durek itu kondom ya. Tirek, tirek, durek. Kondom tuh. Tirek, tirek. Tirek, tirek. Berarti tirek kan penyakit nih. Kekerek. Makanya gitu, jodoh ci nyalah naluh. Kenapa nak rago dadi namoni dia nyalah naluh? Kawanji, kadang rago namoni itu bas ego dari lemo. Tegaran ci jadi kat jumah nang depo ci kurang ci mesare kene ci berpikir, jeneng nyi caure nyi ngalih gaé pesu nyi medem ngian nyi jumah. Keto dalam hati ci, lah nak dinyanyi bangun banyi lang. Urus saja cang ka jumah cang kenyal, ne cang cang bagian cang. Keto mesti ngomong, padahal ci sing ngawang kengken tuyuh nak lo tuh. Ngepel yo. Yen ci mulih biasanya mencelep kamar langsung mencelep. Langsung. Langsung mesti ngetok pintu. Wong dia anu ngetok pintu. Berarti termasuk hebat sih. Tadi hebat nak sopan jangan lo. Ya, jangan saya ngetok pintu. Jadi sini. Udah lah, madep tuh bolos, men. Apa ketok bungut kurenan ketok ini? Makanya ci berpikir pang ci nawang nak lo kenapa raga harus sayang? Apa? Ngepel iyo, manting iyo. Sajan tuh, Bu. Iya. Lo rumah cang itu rajin sen. Mbok Yan tuh. Engken. Onyang timpal di pisaga pantingan. Aduh, bisa gitu nih. Oke, di laundry. Dia sama. Oh, iya, kamu laundry. Apa kamu? Mbok Yan orang laundry. Nyak beketas jerawat-jerawat dikit. Ada cerita kungkungan nyawan tuh. Jelek, jangan Umar sih, ini kan jet, jangan. Lu jet, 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 jangan. Daripada jet kita liu aja mesti bungkung. Ih, kok ci nawang? Sojo. Kok ci nawang? Kan yang manusia. Ah, ci kira ya jet cangel. Ternyata kamu doyan jet ya? Ayo, kareng, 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 kareng. Tapi kan jet cang kreatif. Tadi kreatif. Banyak gagasan. Banyak gagasan. Eh, ada yang nyampat. Apa? Krek, krek. Oh, wak, wak, wani nam lu agak resep ini. Ya nak lu mara nak lente. Kena lu tu mau payas, jadi ke pura ya nak lu kadi sing pancing payas, kadi si demen angkal sayang nak kurang ji. Jangan sayang, kurang sayang. Kurang yang sayang ya. Ipin lagi masuntik vitamin C aja, cang. Oh, kurang sih kena kulit buka nih. Apa, apa? Bo. Apa, apa? Ini mau suang kucing ini. Oke. Ini cuma udah besok. Saya udah besok. Epek nih mati, epek nih mati. Epek nih, epek nih, epek nih. Apa orang ini? Epek. Epek. Apa? Epek. Apa? Nawang ci epek. Nawang. Lo, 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 lo. Nih, kejar, kejar, kejar. Aw, ida dané. Ida dané sareng sami. Mi, mi, mi. Sané wénten ring Mengwi. Wi, wi, wi. Masyarakat Bali. Li, li, asik cing, ler ada orang. Ler, ler. Saking tigang rahina. No, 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 no. Ida dané sampun ngayah. Ya, ya, ya. Jadi dia mau kemit. Mit, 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 mit. Mogi nénten capek. Pek. Ah, ler. Ler, ler, kata ler. Adik-adik. Dik, dik, dik. Sané malinggih ring ajeng. Jang, jang, jang. Sampunang nakal. Kal, kal. Kalau sampai nakal, kal, kal, kal. Bapak Ibu pasti galak. La, la. Ah, ler. Ler, ler, ler. Hah? Ané ler. Ané ler. Ané ler. Ler, ler, ler. Oh, ané ler. Ler, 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 ler. Ané ler. Eh, cici. Cici, cici, cici. Minyak kena minyak. Minyak mesti ada. Dia minyak sih mesti gitu. Cepat, cepat. Ini tadi, nih, nih. Nih, nih, gitu, nih. Ada mik sih mati sih. Nih, nih, ulung-ulung sih, cici. Aduh. Ini sih orang besu. Aduh, saya besu nih, jero pecalang, eh. Melaku, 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 gitu. Ini melaku besu, gitu. Kenapa? Adi kéné potongan ci bola saja nih. Ganteng, kan? Ini ganteng lah, ada ci bola. Kalau daripada sing ladan, mati nasi tuh. Nyampe, nyampe, nyampe. Ci, iya, San. Hah? Iya, San. Di pura? Ada apa di pura? Oh, nah, tuh. Ada apa sih, nah? Lekad. Cang matakon kén cici. Artinya si lekad di Mengwi, nah? Ya, karena sing di Gianyar. Iya. Kena si ngomong nih, kan? Sing ada mesti kena. Bungut yang ngomong. Yén bungut si ngomong, sing dasar bang kena, yang si ngomong. Nah, kena malu. Enggak, nah. Kena malu, baru ci ngomong. Aja, ini kawa-kawa, ci. Mulai itu, ci, kawa, ci, ada, ada. Apa nih? Kanggo aja kena, Cang. Oh. Cang lah kena, udah, ci, ikut campur. Kena, pergi sebelum bicara kita pakai kena. Kena. Nah, nah. Rumah cang dong, ini tuh pan bangkau, bodoh. Rumah cang ada masih kéné. Engkén. Ané ngetarang payu mati. Cuma aja sing ada. Adi sing? Terada lagi kéné. Yang penting iraga kompak. Adi kompak. Artinya. Nah, orang nyata. Bé kompak, ci bejat lu, main bé kompak aja dua, aja sombong, ci. Engkén. Enggak, jangan sengaja, ci. Ih, oh, ci milu nih. Ih, boleh dunia aja ci ngono maluan, aja ci ngono mana ke iyo. Yo ngebles, enggak. Bagus, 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 bagus. Enggak, ben, ben, sini, mau, ben. Ini, kepak-pak, nana. Boleh dunia aja ci ke. Heh? Jangan. Maluan sangat jaji daripada yo. Iya. Ya, maro teko ngudiang cang orang sisi kompak. Maro teko, makanya ajak di paling ngudiang dengke ci di paling maro teko. Eh, dengke, cang sing dengke, ci orang cang orang ci, ci kompak orang ci banji dua. Buktiné cang kompak. Buktiné maro ci orang ci krek. Cang krek masih. Kan kompak tau. Sing. Ci krek masih. Ci. Jit yo patut. Né cék nak malu bang tepuk dia. Engké. Jit ci jak cang cebleng-cebleng, jit yo kerék berarti beda. Beda. Beda pola jit. Kenapa berbeda? Kenapa beda? Karena yo kayah di telabah. Raga di yéh. Yéh ci dija? Di tukadé. Cang di kamar mandi ya. Wis sombong sih. Di momen Taman Ayun kan sombong. Oh, jadi sekitar Tapi raga taén ke itu. Ya, itu ya sing taén, sing setia. Mesti umah ci paok tabah mai. Iya, karena belajar setia menjadi orang. Masa sih, kan? Jadi ya kayak di Taman Ayun, raga milu. Pas cara modelné, bapan ia mati, bapan cang mati, bapan ci harus milu mati. Cuma bangsat, boy. Apa aja sekaya di orang nanang cang mati, ya? Aja tuh sih, boy. Kéné juga, kéné juga lama dia. Aja tuh, apa lu dia? Siap. Ajan sing milu, Bab. Milu, Bab. Sing sakit gigi, sangat. Ya. Sudah masih ngerti, lah, mati. Ci lah, boy. Ci, ci, yo, ilo, ci. Sing kéto sama. Yo, né belum, dia nana jo, dia mati. Ada, nih. Ci tinggal muni, ci. Kéto, ci. Ci udah terus salah tampi. Ané salah tampi, ci. Bener, ci, jo, kelabo, ci. Nah, nak munyin nyaman, Jang. Wéh, to sing maksud. Mé yo sing rayu, nah, yo mula sing rayu, yo iseng padahal yo cuma. Oh, Jang, mana rayu sing? Kenapa, Bang? Sing kéto. Wéh, nah suba orang. Bapannya mati, bapan cang mati. Men bapan ci engkén? Maksud ci ngomong kan? Engkén. Hah? Milu nak mati. Dua kena ci ngomong. Kan bapan ci engkén? Bapan cang sehat? Segar. Segar? Dirgayusa lantang tuh. Kéto nah di lemong, lajén pasti di lemong nah. Lagu di Cimando si Yayo otak ci joh jo otak ci. Lajén pasti di lemong. Atau sih kéné otak cang. Mula joh otak cang. Aduh. Kamu nanya. Hei, lajén badi lemong. Engkén masalah. Yén raga né madan mengerti, né madan menyambung, sing kéné jalan ci ngomong doang ci. Yén raga menyambung, yén ci yén dua sing ci ngelah bapa, mati bapan ci. Bener né ci nganggap cang ngelah bapa, né bapan cang dari yang ngaji bapa. Engkén, engkén. Yén ci sing ngelah bapa, bapan cang bapa, yén cang menyambung. Cang dua sing ngelah bapa. Tadi bapan cang. Bapan cang bapa. Né menyambung. Yén cang dua sing ngelah mémé. Mémé, dia di ngomong mémé. Yén malu. Kurang ci engkén? Ci, ci engkén maksud ci, ci cara sekah, ci. Engkén maksud ci? Cang, cang nganggo. Kau coba sekali ci biar bergilir kurang cang. Mana? Kéto ya, bapan cang mati, bapan cang mati, tuh pas kopi-kopi itu mati. Kan kopi deh, oh. Bapan ci ngeband. Abe, tapi oh, ini munyin dia nih. Ada dua no, epek lagi lah. Ah, coba. Hah? Bang. Wéh. Bapan ci ngaben? Ngaben madanem. Nggih, ngaben madanem, kita sing awak. Kéné mbok lajén, mbok agama tak bedik nggih. Nggih. Kéné ngaben dija, cing kali baca di buku ngaben dari ngabuan, ngabuan itu berarti yén dor lagu ngaé abu itu jelas api dasaré. Bakar. Pembakar, makanya ngaben adalah pembakaran mayat. Berarti kan sing perlu abu kesemua di pohon ya tunjel. Oh, di pohon nih. Pohonnya dadi yang abu. Dadi yang abu itu maksudnya pang ada. Au. Gitu. Huh, yén alus ci menjelaskan agama, ngaben adalah prosesi pembakaran mayat. Tetunjel to rumah nak puun kayang penghuni né puun, kemudian ngaben ci bin, bo matunjel. Udah di abu. Kenapa? Ya, kenapa sampai matunjel? Karena kan ada api gitu kan. Bo ada api tuh kemudian bin jumu ngaben, kan bo matunjel. Langsung ja benang di natang. Iya, kadang ketika terjadinya kebakaran tuh ngaben tuh Gitu. Gitu nah. Di cang bingung deh. Cang sing ngerti jauh tak. Jadi ngaben apa? Ngaben itu adalah prosesi mengembalikan unsur panca mahabuta dari buana alit ke buana agung secara adat Bali. Itu nak ngaben. Nah, kalau ada ngaben dengan proses membakar, ada ngaben membakar dengan api, ada membakar dengan panas bumi, makanya ada ngaben di pertiwi. Oh, ci nanem. Nanem. Engkén? Bapak cang nak mati di rumah sakit lah. Engkén? Kan ajak ke rumah sakit. Oh. Kan sesak ya. Oh, cupit di rumah sakit berarti. Oh, cupit? Sesak apa? Mula liu lemo kéné di Mengwi. Sesak maksudnya. Sing sesak. Kéné, kéné, kéné. Kéné. Oh, sesak napas gitu nah. Orang kita kan sesak bapaknya, ada liu kok ke rumah sakit, jadi rumah sakit sesak bapaknya kira-kira. Mas sesak aja. Oh, tahu kita mau sakit. Tuh, bukan ajak ke rumah sakit begitu kan, Sing langsung bang obat gua. Baik, ya. Coba dah. Swab aja. Oh, pantas mati. Tadi gitu. Oh, nah, kan obat ke rumah sakit. Man sap-sap dengan bapak. Swab, swab. Swab. Yang gedang bahasa aja di got di daun kan emang jam sini. Swab begitu, celek cunguhné. Begitu ada penyelekan tuh sekitar luang. Nah, nih katik tuh. Luang lengkat ada lantang. Mungkin kan? Oh, uli song cunguh kanti song jit kedas. Begitu bagaimana hasilnya gitu. Oh, tunggu 3 hari, Pak. Kayak gini, nah, bapak cang. Aduh, sing kuat. Mi. Mulih, mulih. Ajak cang mulih. Hah? Ada mau jalan, mobilnya sekitar 1 kilo. Ini nana cang. Mi, Mi. Kayak gitu. Kayak gitu, nana cing, depo apa? Nana cang, sik, cik, cang, ini. Oh, nana cing, kan, yuk. Oh, pidan mati. Sing, maksudnya Uganda nana cang kene, cara cang. Nah, langsung. Oh, kene. Langsung nengil, yo. Oh, malah berarti ci jadi kene, berarti ci mati nih, Kal. Rencana aja ci bareng-bareng. Sing, ci jadi. Mesti milu, ci. Sing. Berarti sing di saat ini, Pak, mesti setia. Cang ambil ci ya dua. Tayang teh cang bukan tayangan ngalih ci. Sing, sing, sing. Cang alih, cang sing, yo. Nggih. Cang sing nyamaki salah. Jadi cangnya mati nih. Ci kan mau. Nana makasih, Bro. Sama lu, nah. Boleh kena ini. Begitu kene nana cang punya mati, Bro. Oh, ora nak keluarga. Telepon cang, ada cang ketut. Oh, gimana? Tutut, bapak mau jalan. Hi, coba mau jalan, mobil aja. Eh, ini nak, mumpung cang tadi manggung. Umah cang pok bayuh ci jauhnya. Bo lunas kok tuh, bo mau bayuh. Bo lunas. Mau bayar ada dong. Kita masih ngerti. Mau bayar tuh ban pipis, mau bayuh tuh ban upakara. Membayar dengan uang disebut dengan bayah, membayar dengan upakara disebut dengan bayuh. Yang mau bayar dengan tumbak disebut dengan tumbak bayuh. Oh, tumbak bayuh. Begitu tuh, tuh. Mungkin maksudnya. Kena. Oh, bapa ni bo ngalen, bo sing nu gitu. Aduh, ih, siapa ding yo? Di jalan aku nih sengaja bareng-bareng, bareng. Iya, Mas Bayu, gini. Bisa calonarang telah di ortan bapak ci bangkit. Coba gini aja. Nenek mati di samping nih. Nah, nah, bang, begitu udah bang hijau-hijau. Itu ada. Oh, sing makesiab yo. Bener nih ya. Aduh, Baba. Apa yang aduh-aduh ngeleng kali itu bapaknya nih? Oh, ya. Nah, nah, jak, jak, mulai telepon cang, Pak De, Pak De, Pak De, bapa nih, bo, kene bo sing nu gitu. Nah, nah, kudiang men bo sing nu, nah. Ore nih bersih. Aja, aja, bersih aja pada dangin nih, bersih pada dangin, bapak cang teko. Eh, meh, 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 tunang bapa nih, nasi miso tuan pendidikan lah, kata bapa. Apa, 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 apa? Begitu kene, betul cang, eh, mobilnya apa, kepada dangin mobilnya? Gitu ya. Di pada dangin apa mobil, mana? Langsung garasi tembus di pada dangin. Oh, aku pasti gede losmen aja dong. Umut sih. Lagut san umah cangé sing misi apa aja. Begitu. Masih gede dos. Munurang mobilnya, munurang gitu. Munurang mobilnya, cang begini. Sini apa? Apa? Balene majuang. Ternyata balen si misi bates ternyata. Begitu, begitu, Pak De jangan. Ayo, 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 jawab, Pak. Ada, ada. Oh, bersih, balen nang ini. Bersih, Pak De cangé menek di kene, di tabane. Oh. Begitu seluk kolong ini mudik, Pak. Berarti kan hidup Bapak Haji Sakti, kau. Sing kolong beli dangin. Nah, ada apa ngoto, nah. Begitu kan langsung nasang ke geria, engken, bapane kal abena, abena ya cara diki, nana bin mani ada galah, jam 4 sore, pendem. Oh, pendem. Oh, pendem. Mau pendem, langsung bapak nyawa pendem, begitu mau bakti, suruh bakti, ujan balap. Oh. Onyang keluarga banjar mulih, cang ini nuh. Po, Kang Wang malu po ujan, po cang maluan mulih nah. Jauh dong, Pak Haji. Ini, gitu ya. Bisa komunikasi, ya. Tadi aja kayak, gitu. Balik oleh cicing sih. Kalian cang mulih begitu bin mani ujan, no. Oh. 4 hari. Oh, berarti menyejar hujannya? Hujan apa nyejar? Kan orang bener, tapi hujan, hujan. Hujan, hujan, hujan. Nah, anggap. Ah, ketawa. Di 4 hari hujan. Oh. Di hari kelima cang ke sentral nang apa bunjung. Benar, benar, benar. Begitu bin bukan di ambulan cang. Terus cang kene kipak-kipak ini. Apa alin sih? Tadi sih mentik-mentik nanang cang gitu. Padahal bertanam pas musim hujan kok sih mentik yo. Nah, kene masalah. Kenapa Bapak Anci tanam itu sing mentik? Karena pas menanam tuh Bapak Anci mati. Coba Bapak Anci hidup, tanam ci mentik ya. Oh gitu? Ah. Eh, Bapak Anci tanam mumpung hidup. Adi ja mai ke lakon Cina nya gauk ca bungut Cina nya. Begitu, bulan tiga, 12 hari, hah? Kan pengeroras biasanya. Apa gitu? Panak-panak dengan cang lah, panak dua dengan cang. Duduk, duduk semua berdoa kepada leluhur, benar, biar dapat tempat leluhur. Jangan memohon sesuatu kepada leluhur. Ingat, doa itu adalah mengantarkan leluhur diberikan posisi yang benar oleh Ida Hyang Betara Kawitan. Semoga dari posisi yang benar bisa memberikan wara nugraha kepada sentana-sentana. Oke, oke, Pak. Gitu lah. Doa gini, panak cangane paling kelih mau keluh berdoa cang. Eh, Dé, apa doa ci, Dé? Ya, Widé udah bilang sama Kak, biar dia jalannya bagus. Kakmu sesek, nggak bisa jalan, Kak, kata. Karena di rumah sakit cupit kita. Begitu gini aja. Ya, apa lagi doamu? Ya, Widé berdoa tadi, Pak, biar Widé bisa jadi dokter. Jangan! Aduh! Ih, lu malah Kamu jangan minta itu, tolong. Bé mara sing orang sing nengké panak. Eh, ugan tuh kecepok. Adi sing Bang, lu mana dadi dokter, adi sing bang dadi dokter. Gitu, panak. Eh, yén panak ci dadi dokter, umah ci maling seken berubah losmen ci. Oh, gitu, panak cang, Pak, kenapa? Nggak boleh, nggak boleh. Kamu jadi bingkil saja lah. Jadi bingkil orang ci. Kan, kenapa gitu, Pak? Lebih sakti bingkil daripada dokter, kan? Dija sakti né, dokter lebih hebat dong kan bingkil. Oh, buktinya nak cang aba ke dokter mati. Hidup-hidup mati. Coba deh, kincangnya nih mati 2 tahun aba ke bingkil, hidup. Kan saktian tuh, bingkilnya kan dokternya. Nah, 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 nah. Iya. Cang tuh kau nyaci, kan bapan ci mati, ngujang sing ke bingkil lah, ci. Saja dong, bener nih kan bapan ci sesek, bro. Yo, aba ke dokter, ke bingkil aba. Kan itu selenger bu bungut. Bungut selenger, si beselengan, si. Mesti di mana? Ah, ci, ci, aja jadi udah nih mau ngebleh si. Bingkil lah nih. Eh, menabo na belapian. Oh, tahu, ah. Akan alit-alit dia tinggal, ci. Oke. Déwa Ratu jani mapupul, jani makonyang, jangan pemuda-pemuda jani magamel. Nah. Igel nah bola ati malam kan. Semeton. Latihan. Nah. Semeton pemaksan delem. Di dalam nih. Pemaksan dalem. Pemaksan dalem, oh, nah, nah, sing kén, kén. Ya, nah, nah, sing kén. Kén. Igel boci aluh tu, ci. Ngomong, ci. Ngomong, kén. Ci, bo, kan? Bo. Nah, coba, kan? Bo. Nah. Igel, nah, eh. Nah. Nah, kemo, nah, nah, bo. Latihan, bener, kan? Bo. Coba, kan? Bo. Nah, coba. Bo. Nah. Igel, igel, nah. Nah. Nah, nah, terus igel. Nah, coba, kan? Bo. Nah, coba. Bo. Nah, nah, Pak Jejak, kéto nak pelatihan, ké sing ngerti apa, ci. Ya, jelas, ya. Sing langsung pesuang susut lalu mentisu. Nggih, nggih. Mujang, mujang susu anggo, ci. Tisu. Oh, tisu dah, Pak. Langsung kita nyangket. Oh, lem lah, nih, sih, lem. Itu apa dah nih? Yakult. Cik, Yakult itu lagi. Sing nawang, ci. Yakult lah, kene. Ya, dingin gitu maksudnya. Yakult, ya, dingin. Nah, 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 mau igal masih. Nah, nah, nah. Daripada lantang ini sih ngomong. Nah, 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 nah. Ini sing susah. Ya, kenapa takon ci? Nah. Iya, takon ci Raja Losmen. Umah, umah, pasti genit, umah. Oh. Apa, Ngo? Yéh, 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 yéh. Yakult. Ya, ya dingin. Nah, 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 nah. Nah, nah. Yéh, aduh. Inggih. Oh, oh, bener. Aduh. Eh, masam Bang Bajonjang sih. Masa? Oh, ada, ada, ada. Ini lanang boné. Apa tuh? Aduh. Ternyata dia buang sesuatu di dalam kamu jorok. Nah, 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 bo, bo, bo. Bersiap, Cak. Bungut jak jit. Bakso nih, besu. Bakat sapa Sing kemudian ci banci jeneng ci mula cara bojog. Sengken. Sengken. Yang penting kan menurut teori Darwin, manusia berasal dari kera. Cuma ba teori ba pidan, da belajar, ba belajar, mana pada teori Yunani kuno, belajar. Yunani kuno, ya. Pidan. Yunani kuno ada disebut ada madan 3S. 3S apa? S pertama ada madan sensoren. Sing gitu. Sensoren. Sensoren. S kedua ada madan senhuruni. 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 Huruni. S ketiga ada madan senmerhun. Ada S yang keempat. Apa? Siapang bungut ya. Teori Yunani kuno ci senhuruni. Apa nih pertama, Maru? Pertama apa? Apa pertama? Apa pertama? Sensur. Apa? Sensuren. Sensur. Oh, saya berpikir penontonnya sekat jemir. Itu kuno saja, kadi sing bisa nginget. Ada satu bedingah. Kengkene. Tuh. Di Belanda. Ada ini jogging trek panggil. Ada satua. Nggih. Ada dagang di Peken Mengwi, ané sekauh dagang pejati, ngenang dagang lalapan, dagang telur mica, gitu. Ngenang terus ke Manayun, liwat kangin sanggar Ketut Bumi, umahné Ketut Rudita. Tuh, menang kangin ngadep kendang. Cijek. Jani ci menawang kéngkén unduk gumi dini. Tuh. Salah satuan sengabusan, suba nyama braya, nyatuang di pekan itu ada nang ngadep nasi, mobil jelema. Anggala jero jani pang sing nyang awak-awak, sekan ke sing. Anggala jero. Jero bani soguyan. Saja. Nah. Lan, ada tongos. Ya bende, Cil.